Базарадон-экономикон колледжы студент Калоты Ацӕмӕз бацахста фыццаг бынат националон чемпионат Абилимпиксы. Архайдта ирон чъиритӕ кӕнынӕй ерысы. Ацӕмӕзимӕ иумӕ ацы дӕсныйад ӕвдыстой Уӕрӕсейы ӕппӕт регионты минӕвӕрттӕ дӕр. Цӕгатирыстойнаг хӕринаггӕнӕг ссардта фӕндаг жюрийы уӕнгты зӕрдӕтӕм йӕ аккаг архайдӕй. Уӕлахиздзауы тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Сейчас я влил дрожжи с молоком, с водой, с маслом и замешиваю тесто. Урс-урсид ссад ӕмӕ ӕнхъизӕн цӕттӕ сты, фӕлӕ хӕмпус хыссӕ скӕнынӕн ӕнӕмӕнг хъӕуы дӕсны къӕбӕргӕнӕг. Ӕрыгон хӕринаггӕнӕг Калоты Ацӕмӕз йӕ куыст ӕгӕрон уарзтӕй уарзы. Чъиритӕ кӕнын сахуыр йӕ мадмӕ гӕсгӕ, ныр ӕртыккӕгӕм аз ахуыр кӕны Цӕгат Ирыстоны паддзахадон базарадон-экономикон колледжы. Я с детства мечтал стать поваром. У меня и тетя, и дядя повара. Я как-то с детства наблюдал за тем, как они готовят. Мне это было интересно, и я решил пойти по стопам. Ӕмӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй Ацӕмӕз йӕ куыст иттӕг хорз кӕны. Октябры фӕуӕлахиз националон чемпионат Абилимпиксы ирон чъиритӕ кӕныны здӕхты. Ерыстӕ сӕрмагондӕй арӕзт сты се нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, ахӕм фӕсивӕдӕн. Ацӕмӕз уыд ӕгас бӕстӕйӕ дыууын ӕртӕ финалисты хсӕн. Тӕрхонгӕнджытӕ кастысты лӕмбынӕг. Хӕринаггӕнӕджы алы фезмӕлд дӕр хъуамӕ уа ӕнӕаипп. Пришел в техникум, мне никто ни о чем не сказал. Просто подошел преподаватель и сказал, у тебя первое место. Это было неожиданно. Ну, потому что я должен быть второе или третье место. Тут мне говорят. Ну, потом, спустя время, как-то я порадовался, порадовался, потом пошел на пары. Ацӕмӕзӕн ӕххуыс кодтой йӕ ахуыргӕнджытӕ, архайдтой бӕстонӕй. Цалынмӕ йӕхи цӕттӕ кодта, уӕдмӕ чъиритӕ ӕппӕт хуызтӕ дӕр базыдта кӕнын. Ацӕмӕзы зондамонджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй лӕппу у зӕрдӕргъӕвд, йӕхицӕн нысан куы сӕвӕры, уӕд ӕнӕмӕнг йӕ къухы бафты. Алыварс дӕр-иу куы рбалӕудыстӕм, уӕддӕр-иу афтӕ загъта, мах райсдзыстӕм фыццаг бынат. Мӕ мӕнӕ йе нӕ сӕргълӕууӕг Абиты Валерий куыд загъта, ацы лӕппуйӕн, дам, иу иу хатт лӕг куы бавдиса, уӕд, дам, ӕй арӕвдз кӕны. Ӕмӕ йӕ куыд дын ӕй зӕгъон, Хёсы чъиритыл мах тынг бирӕ фӕархайдтам. Алы бон дӕр-иу куы иу гахимӕ, куы иннӕ гахимӕ. Ацӕмӕз йӕхицӕн фидӕнмӕ стыр нысӕнттӕ сӕвӕрдта. Колледжы фӕстӕ йӕ ахуыр хъуамӕ адарддӕр кӕна Мӕскуыйы паддзахадон университеты, суыдзӕн нутрициолог, ӕнӕниз цардуаг ӕмӕ хӕрды специалист. Колледжы цы зонындзинӕдтӕ исы, уыдон та йын йӕ ног дӕсныйады тынг феххуыс уыдзысты. Дзӕдзойты Фатимӕ, Отараты Зоя, Хъоцыты Алыксандр. Ирыстон хабӕрттӕ.